puilawo jotono no phungkaham tei chini Bubagra no khulumung yapharo tamni bagai hingka hingke asuk sal kolokmani yagulo tini kaisa platform haike ba kaisa thayo chini Tripura sarukni regional political party rokno Thansa khlaimanman bagai plus जों Thansa ka tabuk jotono abo bagai Bubagra no khulumung yapharpiro tei je chini chikon regional political party tongnai roknobo Hambai tei chibai yapharo korong kok hingke to haisi aw Thansa tong laikha kaham kok haipan abo bum haike Thansa kabang tabukbo sasugui manye tei sinani musungo gani kok hingka mo haisi Thansa meanings tamoba Thansa hangke to romli tabuk Bubagra bobo buskang edisi chongbari ni bagai bobo tabuk prosar khainai meeting sabar khlaiana IPFT bo khlaiana TSP bo khlaiana INPT bo khlaiana hangka hangkai Thansa hangka hangkai IPFT meeting misil khlaima jagao ba IPFT meeting misil khlaimani thayo INPT rok manjagai da mamphaino Bubagra ni meeting khlaimani thayo IPFT ni bororok ajaga thangai manjagai da manaino koboino Bubagra ni boot prosar khlaimani jaga ba meeting misil khlaimani thayo koboino IPFT ba INPT rogaro thangai manya hangake Thansa ni meaning kuno krai hangka wansugo obka ani opinion ke monongnai Bubagra ni meeting o ang attend khainai hangkai Bubagra ni meeting o ang attend khaithani ungklogo jodino kebeng mung phaika hangkai ang wansugui nanai Thansa o phayako he diba phiaba bat ang tongman hingke to ani thai hingke to ani political party hingke to IPFT haipano Bubagra Thansa kha Bubagra ni meeting o ang join khainai tonglai IPFT no tonglai Bubagra ni meeting o ang Tripura land na harbung chini ke ba Tripura land kok pirinai obun bagenyo hai thai rogo kuno kebing muruk ta phaiteng arga kobino I tabuk Bubagra ni prosaro Bubagra ni je meeting misil khamen jagao IPFT sanmani IPFT ni kokpir pandarogo Atisa thing yod IPFT thing je kuno samothok obunita tamna IPFT ni aro thanga ke kobino IPFT by IPFT daro kheklainani tahina Bubagra ni meeting o thang are Thansa mintama ba kang obuno ang try khlainai nai Bubagra ni jekhane meeting jekhane prosar sobango o jagao ang thangnai ang prosar khainai ungklogo sabotam sanai gana ke je ungklogo je borok kok sanai abung ke bo Thansa o phayako angle tini chimi Thansa ka ani thani kuno political party abo buba ang abno kuno tamne care khaya obosei ani wansukmo ke kebing mungluk phaika hangke ba Thansa ya khota একটা প্ল্যাটফর্ম ফাইকা মানে তামবা আবু Thansa হংকাই আংলে তিনি নিসিমি ইয়াপ্রি বারকা নরক আনং ক্লগ সাবতাম হিনাবাং নাইনেন থাঙ্গিয়া আং কেবনো আং লিডার রং নাসিগিনে আং কোনো পলিটিক্যাল আং জয়েন খালায়া তাম হংকাই ডিমানো নাসিগিছে যতন ফায়ো IPFT নো কেবা হামজাগাই IPFT খালায়া তাঙ্কা IPFT নি ডিমান্ড কে গ্রেট ডিমান্ড Tripura land o Tripura land na harise borok phayo tak thik Bubagra ni bahaino Bubagra to emne chobo to royal family o hanu kusung romui chaloknai rok ni bosong rok chini Bubagra rok se salgoi phima abon bagi chung Bubagra ma hamjago tangai o hani malik che Bubagra he diba abagi chung Bubagra na hamjago Bubagra na hamjak thani kobu ni ani ungklogo kebeng mung phaikya hangkai abo lukurong no jawab re diabon abang saimaliya hangkai ang tini ni simi nongkhorka sabotami hinaba ang te nasikliya tangai hangka oro kok sathai klayo tini NC sar mebar sar tini Bubagra borok se kabak lainai mairang kaisyo mai salai manu sono kathakan hi sairo hangkai sing Tripura mothani prosar khlaimani ba bini meeting o bini pandawo ang attend khainala antam du sungnai ba mane kebo to kuno kok saya ko do tamka ang mas hamani se omake sing thangai da manno hnai mada man ma yaba ang saimi ang le ang tini simi nongkhorka
tamni sesina abo tini simi ya pribarokha boitam sa sayabang thaichung saithaman kokhai boitam sa sayabang sanan kokya akai o tabuk satai klaiman kamo haise ang koinai chini okra sakra rok chini bubagra rok joton thansa nei thansa ni kok salainai thansang laika nongkai tab thansa ya thansa no hamjigya sabo abuto srai ke sijak kinai angka ngobono sao thansa omhake kono jora phano mohake press meter khaile meni nuglia angka obono hayong hasakao chini tripura rajyoni kokta hayong hasakao mohake thansang marak no sunugya kho agin ke to nya uri lai bigrum lai bathroom balai tongayo nga tabuk to thansa o phale keba omo busu jorate thansa abono ang kisa tini nismang obono porikha khlai nei kubu da thansa o phaikya angkai tagacha lai thangnai 2018 o IPFT BJP jotungkha angkai oro ang kisa bujinani musungo IPFT BJP jotung pro network isa slow ka obono masao thaichung kok samane 2018 IPFT BJP